Justin Siocha okurwa sensemo ye bunge ya Bobasi hoyo okabeire mutendri bya bisi ye kiombekeri kya National Government Affirmative Action Fund ngava se county ya Kisii osaganwa nababegu abo batamanyikaneti chingaki arenge korwa asensemo ya Musocho egotoka ensemo ye bunge ya Kitutu Chache South abo asachiete etaro na mukaya muno mwanoe igakorera buna nigo aocheretwe n'abantu batamanyire abo babete bagwetuba amaiso n'ebitamba abo bamwagete emioro agatirwa chingoma chintindi korende nigo ayenikiri buna abanyanyimbo abo butukikorwa sigeta seni kyanyanjwa nigo bachekiri butukie ubwabene eliko babeka byara nabayigo kwimukirigwa egetambukero kelichiko Marikito Weekly Forenge agotomanya senchira yubikirana Asedi tukuli gorona arenga sensemo ya Musocho asena arenge no murugi ona no mwana chinsa chiarenge nse ye mone chiteke 30 chinse chigana liko nyara tuwa chakire sabari yo gocha Busongo elinde togende nyumba ekaro tuyetanire skuru ya secondary ya Cardinal Tunga egarie ye moya chitendabwe Toyota Fielder naroche nambelikire KDM egache karukurwa se riko ligetige gaswapara ekaliba egatoli bikurubosyo kabeke break ncenga yetani ngagenderera nande kanminyoki kurumayega ikangikera karatwikira se chiro enene ya nyakoe nawu nande yachite kangitani musubosyo buyane nande kandiba bono inche asebirengereri byane nkairanga no muntu mebioro omolebi gese no muntu okwegera kogendie gali ekaro nande bono namwetania igase daraja ya nyakoe na minyoka nacha baka nacha kubekire break iga nyamataro echiro aige stage nate no angiteka isato gokore igintu gitake iga gari etinyero chigegweta ngasi umungamanya maybe gese yagenda gucinchire ngao ndiringo tirimbo kane etandi na isire wika botorie bypass ye igase chipara chirosige ya kwanda sune kane yegocha Busongo ne ya kwanda Musocho lito weta inse gari yege kumyoka nande gegocha gekondi bibosyo ekaro yandi bibosyo bono eyelibe para yonse yo gutira nechi pigipigi ibere nchiacha chiatene na maega yane chitabwati passengers lakini chibwate abagendi boka babegete chi helmet didinda tukuira ni maega na akiri oria one tata etigusuka nalio ngo yugwa kuru murangu one dirisha ya nase ngogendie gari ngegwa kubunapa asege keke ngaira labda ne epigipigi ya ntuomire buna tuatene nane break emergency akega na lingo rumungu no yomo bwisibete getambao busyo obege osogetia maisoko obegete ne kobi ucharukire kuri epigipigi uchakire ko Kenya kerore kera sense mo yana sendinete epigipigi sendinete kurwa se driver agakeme emiore 3 oyokane nalio ochete kongikero koboko gaigo kambutora sana na ndebono liringo chiguoncho kagochimoino nkorara bono gotia somurugi yana na lingo nyona nde miorende berega iga no yonde mayaga gaiga no yonde iguruga bono chinse chiga nalina chete korengera linga tigambugi oni yane mone linde batabana ne batame kero nabugi oni mono bono liringo chikubwate steering ekaro koboko kubuna gwa kirukwa ekwa ganda nete bono nari kunyara koimoki ngo chikubwata ega steering no koboko ko naliyo moro nando ete to kambutore gechari kege gikaru enusu nali nagende tie gari ngo yanda ngo yonchora ngo yanda bakenya gitari ya Busongo no bandu seti bakambeka se nyumba ya emergency naona sibetu nga ku x-ray ngabe kutieta ngasonwa ngaegwa mariogo bono buna narua nyagitari nacha ene ngane nene sana muntara buri ngagese ningokoreta manganaya tingo nyara goteba ngokoreta manganaya lakini rimanyete nga abasigari abanyancho bakura no mu CPD mbacha agete uchunguzi bamanyenga ningokoreta manganaya ningi kiabete elinde uchunguzi ekoru abakoreta manganaya babwatu na kubewe kwa sevigambero nere ngane nene ringa kende ngiyo kerekene nse yiga umuntu witera amanyi ngagese kuito umuntu esengencho ya kende gions igorende tetu sabero omorembe nse yaitu ne county yaitu n'abantu bonsi bali bagokora mangananga buna yiga na barabu bonchoreri arinde amagima abo narabe buya geko garenga ne yiga oyo yiga ni garenge determined I think ni kate to moro yu ayo nkerwe sene bigoti lakirende ngaika gosuka gochimoino akaran Kenya lenda soko boko na kombutore gechara